Lub sij hawm caij nyoog thaum Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov thiab nrog rau Ntsuag Npab Ntug lawm muab xub ke tawm ntawm Ntsuag Npab Ntug lub zos Hav Qhuav ntawd tuaj mus, ces nyob rau hauv zej hauv zos cov tub hluas uas lawv keev keev ua phem rau Ntsuag Npab Ntug, thiab muab Ntsuag Npab Ntug ntaus nyob rau yav kev yav ncua, thiab ntaus nyob rau puag tom teb xa nas tod. Thaum no lawv tau pom hais tias Ntsuag Npab Ntug tau nrog ob tug hluas tab tom yuav muab xub ke tawm hauv lub zej lub zos mus lawm. Thaum no ces cov hluas ntawd lawv thiaj li ncaj qha los mus sib sab laj thiaj li los mus sib tham zom zaws. Lawv thiaj li txawm hais kiag tias, tus nyuag ntsuag uas peb muab ntaus puag tom teb tod, peb twb muab ntaus sab kawg twb xav hais tias tuag lawm, ua cas tseem tsis tuag thiab los mus txog rau hauv zej hauv zos, nws tseem yuav khiav tawm hauv peb lub zej lub zos no mus thiab. Yog li no peb cia li thooj siab koom ntsws mus muab tus tub ntsuag no thiab ob tug npawg uas ntsuag tus npawg ntawd muab ntaus kiag kom tuag nyob rau yav kev yav ncua npog nroj ntsuab kiag xwb. Thaum no ces cov hluas muaj li tsib rau leej ntawd lawv thiaj li txawm sib tham li no. Lawv kuj txawm tsis paub hais tias Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd twb yog ob tug neeg txawj txuj. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov thiab nrog rau Ntsuag Npab Ntug lawv thiaj li muab xub ke tawm plaws ntawm lub zos ntawd, uas yuav muab xub ke tuaj los mus rau puag tom ib lub zos uas yog lub zos Tsua Ntuj tod. Thaum Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov lawv muab xub ke tawm mus ntawd, ces cov hluas muaj li xya yim leej lawv twb muab xub ke mus nyob rau puag tom ib ncua kev uas deb tsawv tod tos ua ntej lawm. Ces lawv twb los mus nyob ncua kev deb deb puag tid tos, ces lawv vam thiab cia siab hais tias yuav muab Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov thiab nrog rau Ntsuag Npab Ntug lawm muab ntaus kom tuag nyob rau yav kev yav ncua kom deb tsawv tod kom neeg mus tsis txhob txog, es yuav muab lawv pov thiab muab luag rau nram qab ke npog nroj ntsuab ces yeej tsis muaj leej twg paub ces tas li ntawd xwb no na. Thaum no ces cov hluas lawv muaj li xya yim leej los yog cuaj leej lawv twb mus nyob ua ntej rau puag tod tos lawm. Ces Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov thiab nrog rau Ntsuag Npab Ntug lawv thiaj li txawm muab xub ke tawm ntawm lub zos ntawd tuaj tuaj mus. Ib nyuag chim tav tshais laus lub hnub tawm tuaj siab siab ntawd thaj tsam 9 moo 10 moo twb tsis tau tav su. Ces Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov lawv txawm tuaj txog ntua ib ntu kev ntawd, mas ntu kev ntawd yog ib ntu nqaim nqaim thiab ua ua tsag ua ua pob zeb. Thaum no Vaj Tuam Thawj ua ntej ces Vaj Tuam Thawj thiaj li nres nkaus. Vaj Tuam Thawj thiaj li hais kiag rau Xeeb Pov thiab Ntsuag Npab Ntug nkawd tias, Ub, ua li cas thaj chaw no yuav mus txawv ua luaj li? Zoo nkaus li muaj ib co neeg coob tsawv nyob ib puag ncig ntawm no tab tom nkaum thiab xauj zom zaws no. Ua li ntawd pab neeg no, neb kav tsij ceev faj na, tsam ib pliag yog cov neeg uas huab noj huab haus. Thaum no ces Ntsuag Npab Ntug kuj txawm hais rau Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd tias, Ub, nyob rau peb sab teb chaws no mas twb tsis tshua muaj cov neeg huab noj huab haus nyob yav kev yav ncua. Ua li cas koj lam tau lam hais li ko? Thaum no ces Ntsuag Npab Ntug kuj txawm xam pem xam nrad, xam tej tsag av tej pob zeb ua li cas twb tsis pom dab tsi, tiam sis Vaj Tuam Thawj ho hais li ntawd. Thaum no ces Vaj Tuam Thawj thiaj li txawm hais rau Ntsuag Npab Ntug hais tias, Me kwv, seb koj puas ntseeg kuv, yog koj tsis ntseeg kuv, koj saib zoo zoo lub pob zeb pem na. Thaum no ces Ntsuag Npab Ntug thiaj li tig loo ntsia ntawm sab laug ntawd ib nyuag qho ncua thaj tsam ib lub qua tsev ntawd rau tod, muaj ib lub pob zeb phaw ntxhw sawv rau tod. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiaj li nqus daj zog tom no txheev tsuag tsuag ib lub khawv koob tom no, thiaj li teb tso lub khawv koob tom no fiav si nrov fwj tuaj mus thoob lub pob zeb luaj nkaus phaw ntxhw ntawd, ua nws tawg txua ntsoog mos nyoos, cia li pom kiag ob tug hluas nyob rau hauv cia li tawm thiab qw ib suab tod tuaj. Thaum no ces ua rau Ntsuag Npab Ntug thiaj mam xav zoj tias, Ub, ua li cas nyob rau pem qaum pob zeb pem muaj ob tug neeg thiab los sav? Thaum no Ntsuag Npab Ntug mam ua twb zoo ntsia ob tug hluas ntawd no ua li cas yog cov hluas nyob rau tom zos xwb. Thaum no ob tug hluas ntawd thiaj li qw kiag xwb ces ua ciav cov hluas muaj li xya yim leej thiaj li tawm zom zaws pem tsag kev thiab pem tej pob zeb, mas ib leeg nqa ib rab ntaj xwb. Ces lawv txawm los kiag muab kiag Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov lawv koom tsuag tsuag tag nrho rau hauv. Thaum no Vaj Tuam Thawj kuj txawm hais kiag rau cov hluas ntawd tias, Ub, cov me kwv tij, ua ciav peb twb tsis tau muaj chij muaj chim rau nej, nej ho lam tau lam los muab peb tos kev ua li no. Thaum no ces txawm muaj ib tug ntxim yuav yog cuv tij ntawm pab ntawd thiaj li txawm luag suab nqhuab npho thiaj li txawm hais kiag tias, Nej pab nyuag ntawm ko, nej tseem yuav tawm hauv peb lub zej lub zos no mus thiab, nej khiav tsis dhau ntawm thaj chaw no kiag li. Peb yuav muab nej tua pov tseg kiag nyob rau thaj chaw no xwb, yeej tsis muaj twg pom twg paub kiag li. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd saib zoj li cas pab neeg ntawd tuav ib leeg ib rab ntaj, zoo nkaus li tsis yog lawv txhob txwm, yuav txeeb nyiaj txeeb kub los yog ua li cas, tiam sis ntsia lawv xwb mas ntxim yuav yog lawv tos kev tua Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov lawv tiag lawm no na. Thaum no ces Vaj Tuam Thawj thiaj li hais kiag rau Ntsuag Npab Ntug hais tias, Me kwv, tam sim no pab neeg ntawm no lawv yuav tua peb lawm. Yog peb tsis tua lawv ces lawv kawg tua peb xwb. Yog li ntawd koj kav tsij thau koj rab ntaj ntawm koj coj los sim ntag, rau qhov tias peb txoj hauv kev tom ntej no tseem yuav muaj tej qho phom sij tshaj qhov no. Thaum no ces Ntsuag Npab Ntug thiaj li txawm hais kiag rau pab neeg ntawd tias, Ub, cov kwv tij kwv npawg, peb ib txwm nyob rau tom zej tom zos tod, peb twb tsis tau muaj chawj muaj chim, ua li cas nej yuav mus caum kuv muab kuv ntaus thiab muab kuv tua rau txhua txoj kev xwb? Yog li no, txawm li cas los nej yuav ua phem rau peb xwb xwb no, peb ua tuaj nej tsis txhob tu siab na. Thaum no ces ib tug hluas ntawd mas txawm luag suab nqhuab npho thiaj li txawm hais kiag tias, Ub, nej peb tug ntawm ko xwb, peb cuaj leeg diam. Peb sawv daws cia muab nej tsuj kiag kom ua ncuav zoo ib yam li hnub i peb muab koj tsuj tom teb kiag xwb. Tiam sis mas zaum no peb tsis yog tsuj dog dig xwb, peb muab nej tsuj tag, peb muab rab ntaj txiav nej lub caj dab kom tu, muab nej luag pov qab ke npog nroj ntsuab kiag xwb, kom nej tawm tsis tau ntawm thaj chaw no mus kiag li. Thaum uas Ntsuag Npab Ntug hnov kiag tus txiv neej Hmoob no hais li no tag nrho xwb, ua rau Ntsuag Npab Ntug nyem lub nrig khov kho nrov qij qij qawj qawj tam sim ntawd, ob sab npab mas ntug ntoo xwb. Thaum no Ntsuag Npab Ntug thiaj li thau kiag tau Ntsuag Npab Ntug rab ntaj ua ciav yog tib rab sib nqha xwb. Thaum no ces Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov lawv thiaj li txawm thau tsuag tsuag lawv cov ntaj coj los taw kiag rau cov hluas, muaj li cuaj leej los mus koom tag nrho Vaj Tuam Thawj lawv ntawd. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov lawv thiaj li muab cov hluas ntawd ntaus, mas ua rau cov hluas ntawd mas quaj zom zaws xwb, lawv tsis txawj txuj dab tsi, lawv tsuas yog txawj sib ntaus nyuag dog nyuag dig xwb, tsis txaus Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov lawv muab ntaus li. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd ntsia Ntsuag Npab Ntug nws siv nws rab ntaj ntawd los mus ntaus plaub tsib tug neeg tom ntej tod. Thaum no Ntsuag Npab Ntug los mus ntaus rab ntaj ntawd xwb mas ua rau Ntsuag Npab Ntug mas tsuas pom hais tias tshaj lij tshaj plaws ya tsheej tis xwb, kiv pes loo puag saum ib nta xyoob los mus xa teb tag ib tug ua nws caj dab los mus rau duav tu nrhwb nrho, ua nws ntshav mas txawg lug, ua rau Ntsuag Npab Ntug mas ceeb tag ua qhov muag dawb lias, xav tsis txog tias ua cas Ntsuag Npab Ntug ib ce yuav mus sib tag npaum ntawd, thiab yuav mus txawj tua rab ntaj ntawd tag npaum li. Thaum no txawm muaj ib tug hluas nyob rau tod pom dheev Ntsuag Npab Ntug muaj ib tug tom no tua tuag. Tus sab tod thiaj li quaj nrov les thiaj li kwv rab ntaj mas dhia ceev tsis ceev tod los quaj ib suab tod los hais tias, Koj muab kuv tij laug tua lawm mas koj kawg tuag xwb. Tus tib neeg ntawd txawm kwv rab ntaj qw ib suab nrov les tod los. Thaum no Ntsuag Npab Ntug thiaj li ntsia kiag, Ntsuag Npab Ntug thiaj li ib nyuag sa tom no xwb ua ciav paum yim pliag. Tos nco xwb Ntsuag Npab Ntug txawm siv dhau plaws tus tub hluas ntawd rau sab tod deb ib lub qhov tsev. Ntsuag Npab Ntug tsa kiag rab ntaj xwb ua ciav rab ntaj mas ntshav liab vog ntws si los mus rau ntawm tub ntsuag sab tes ntawd. Tub ntsuag thiaj li tig loo los mus ntsia tus hluas ntawd no ua ciav duv tu nrho xwb. Thaum no ua rau tub ntsuag ceeb tag, thiab tub ntsuag ntshai dhau lawm, tub ntsuag yeej tsis kheev tua neeg dua los li. Ua ciav zaum no txawm cia li tua kiag tau ob tug neeg lawm, ua nws duav mas tua nrhwb nrho xwb, ntshav liab vog ntawm rab ntaj ntws si los rau tub ntsuag sab tes. Thaum no tub ntsuag thiaj li muab rab ntaj tso plhuav, tub ntsuag thiaj li txhos caug ntua, tub ntsuag thiaj li xav kiag tias ua ciav tub ntsuag yuav mus ua txhaum loj tag npaum ntawd lawm, es yog ua li cas? Thaum no Vaj Tuam Thawj thiaj li saib zoj ua li cas cov neeg ntawd tuag tag nrho rau ntawd. Ces Vaj Tuam Thawj thiaj li txawm los kiag rau tom Ntsuag Npab Ntug, thiaj li txawm hais kiag rau Ntsuag Npab Ntug hais tias, Me kwv, tam sim no yog txog lub caij lub nyoog uas lawv ua phem rau yus lawm, yus yuav tsum tau tiv thaiv yus tus kheej. Lawv yuav tua yus lawm, yog yus tsis tua lawv ces lawv yeej yuav muab yus tua xwb. Yog lawv caj dab tsis tu, ces yus caj dab kawg tu xwb. Tam sim no yus yuav tsum tau pab yus tus kheej, es koj tsis xav dab tsi ntau, thiab koj tsis txhob xav dab tsi ntau na. Thaum no ces Vaj Tuam Thawj thiaj li tsa kiag Ntsuag Npab Ntug sawv tsees. Ntsuag Npab Ntug thiaj li muab kiag ob sab tes los saib kiag ntawm xib teg, ua ciav ntshav mas liab vwj vog los mus puv nkaus ob sab tes ntawd. Thaum no ces ua rau tub ntsuag ua qhov muag dawb lias, ua tub ntsej muag yoob tag. Vaj Tuam Thawj thiaj li npuaj npuaj xub pwg, Vaj Tuam Thawj thiaj li hais tias, Me kwv, tsis txhob xav ntau. Pab neeg ntawm no mas yog pab neeg uas yeej kev keeb muab koj ntaus los av li, thiab muab koj ntaus ua nws sab dhau lawm. Tam sim no tej zaum yuav yog lawv txoj kev txhaum thiab txoj kev npam xwb, tsis txhob xav dab tsi ntau, es peb kav tsij muab xub ke mus xwb. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov lawv thiaj li ev loo lawv cov ntaj, lawv thiaj li muab xub ke nrawm nroos tuaj mus lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog no twb dhau los tau ib hnub, lub hnub twb qaij nroos rau tim npoo ntuj. Ces txawm muaj ib pab niam tub txiv nyuag lawv txawm muab Xub Ke los mus teb yuav los mus tsev. Ces lawv los txog rau ntu kev ntawd ua li cas hnov tsw nyoos ntxiag thiab tsis tas li ntawd, lawv ntsia ntawm tej kev ua li cas pom ntshav liab vwb vog, ib puag ncig ntawd mas nroj qaug tag, thiab pom ntshav txaws los mus lo tej nroj ntawd mas ua rau pab niam tub txiv nyuag ntawd mas ceeb tag. Ces leej txiv thiaj li saib zoj cov ntshav ntawd rau pem rau nrad, tsam ib pliag lawv ho lam yog tua tsiaj loj los mus tuag rau ntawd xwb los yuav ua cas. Leej txiv thiaj li hais kiag rau nws poj niam thiab me nyuam hais tias, Koj niam, nej nyob ntawm no tos kuv na, ua cas thaj chaw ntawm no mas tsw nyoos ntxiag xwb, thiab pom ntshav mas liab vwb vog txaws lo tej nplooj no tag li, ua li ntawd yog tus swm zeej dab tsi? Ces leej txiv thiaj li mus kiag nram qab ke nrad los mus yos tsuag tsuag mus deb loo rau nram ntej nrad no ua li cas pom teb cov cev tuag sib rub sib nias rau nrad. Thaum no leej txiv thiaj li ceeb ib plhaw thiaj li qw ib suab nrad ncaj qha los rau pem leej niam pem no, thiaj li hais kiag rau leej niam tias, Ub, koj niam lauj, tsis tau luag nyob thaj chaw no lawm, kav tsij muab me tub los rau kuv es peb kav tsij muab Xub Ke khiav nrawm nroos los mus rau tom tsev. Thaum no leej txiv thiaj li muab kiag tus tub ntawd ev kiag ntawm nraub qaum, ho leej niam thiaj li ev kiag ib kawm uas yog kawm pob kws ntawd, yog cov pob kws uas daj plhaub ntawd npaj ev coj mus pub qaib pub npua no. Thaum no leej niam thiaj li ev loo leej txiv nra pob kws ntawd mas khiav ceev tsis ceev ua ntej yeej tsis nco qab sab tag nrho. Ho leej txiv thiaj li ev loo tus me tub ntawd, thiaj li muab kiag sab tes sab laug ntawd los mus puag kiag tus me ntxhais. Lawv pab niam tub txiv nyuag mas khiav ceev tsis ceev ncaj qha los txog ntua rau puag tom zos. Leej niam thiaj li muab kiag nra pob kws coj los txo kiag rau ntawd. Leej txiv thiaj li muab kiag tus tub thiab tus me ntxhais tso kiag rau ntawd, leej txiv ncaj qha rau pem thawj tswv zos lub tsev. Thaum mus txog ntua pem thawj tswv zos lub tsev ces thiaj li hais kiag rau thawj tswv zos tias, Ub, thawj tswv zos lauj, nyob rau puag tom kev mus teb tod mas pom ib co cev tuag sib rub sib nias npe, mas yog cov tub uas nyob rau hauv zej hauv zos no ua li cas tsis paub tias yog tus xwm zeej dab tsi. Leej twg muab cov tub cov hluas nyob rau peb zej zos no tua tuag muaj li xya yim leej los mus rau cuaj leej, tuag pawg lug tom ntug kev tod xwb, cia li mus saib tam sim no lauj. Thaum no thawj tswv zos thiaj li ntho nkaus lub nruas ntawd coj los mus khob nrov phib phib nphab nphab ho nrov tsis nrov, tua kiag ib phom rau saum ntuj tag nrho. Thaum no cov txiv tsev lawv sawv daws thiaj li tuaj zom zaws pliaj liab vog. Thaum no ces yawg Vam Kaub los yeej nyob nraim rau ntawd thiab, ces yawg Vam Kaub los yeej mloog ntsoov saib yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim xwb. Thaum no ces thawj tswv zos thiaj li mam nthe nqho cov laus neeg thiab cov hluas uas tseem nyob hauv zej hauv zos tias, Tam sim no nej cov tub los mus tuag tag nyob rau tom kev tod lawm, mas peb sawv daws cia li sib pab los mus coj cov cev tod los mus tsev thiab los mus tshawb nrhiav seb yog leej twg muab cov tub tua tuag tas nyob rau tod lawm lauj. Thaum no thawj tswv zos thiaj li txawm hais kiag rau Vam Kaub tias, Ub, tej zaum yuav tsum yog tus nyuag tub ntsuag ntawd thiab ob tug hluas tag kis no xwb, muab cov hluas tua tuag tag nyob tom kev tod. Thaum no ces Vam Kaub thiaj li mam hais kiag rau thawj tswv zos tias, Puas yog muaj ob tug, ib tug mas yeej yog thwb nrab neeg lawm, ho ib tug mas yog tus tub hluas hnav khaub ncaws li no thiab zoo li no? Thaum no thawj tswv zos thiaj li mam teb ntua tias, Yog kawg, zoo li qhov koj hais ko ntag. Thaum no yawg Vam Kaub thiaj li luag ntxhi xwb, Vam Kaub thiaj li xav zoj tias, Ub, pab neeg ntawm no qhov tseeb tiag lawm, mus tsis tau deb ntawm hauv zej hauv zos no xwb, mas kuv yuav tsum caum tau xwb xwb li. Zaum no mas kuv yuav tsum txeeb kom tau rab ntaj cawm seej ntawd los ua kuv tug xwb xwb mas thiaj li tag. Thaum no cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos thiab nrog rau yawg Vam Kaub thiab lawv sawv daws thiaj li ev loo ib leeg rab phom thi dawb pwb paug, khiav ceev tsis ceev. Lub sij hawm caij nyoog ntawd ces lub hnub twb poob ib pliag lawm, twb tsaus ntuj nyov lawm. Ces lawv thiaj li taws ib leeg ib tug tsau mas muab Xub Ke tuaj mas ceev nrooj. Cov txiv tsev thiab cov niam tsev mas tuaj mus coob kawg nkaus quaj laug laws taug kev tuaj mus xwb. Thaum lawv tuaj mus txog ntua ntawm cov cev ntawd ces ua rau cov niam tsev txiv tsev ces lawv ces quaj laug laws rau lawv tej tub xwb. Thaum no kuj ua rau cov niam tsev txiv tsev lawv kuj tu siab kawg nkaus. Tiam sis nyob li ntawm Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov lawv yeej xav tseg cov hluas ntawd txoj sia kawg, tiam sis koj tsis tua lawv los lawv kawg tua yus xwb, tsis pom qab yuav zaj twg. Ces Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov lawv thiaj li tau txiav txim siab muab pab hluas ntawd tua xwb. Qhov tseeb tiag yeej tsis tau xav tua kiag li. Thaum no ces cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv sawv daws thiab nrog rau thawj tswv zos thiab nrog rau yawg Vam Kaub lawv sawv daws, lawv thiaj li muab cov cev ntawm cov tub hluas ntawd pus coj los mus rau puag tom zej tom zos. Thaum no thawj tswv zos thiab nrog rau ib co neeg lawv sawv daws lawv kuj sib sab laj txog hais tias lawv yuav raws qab muab Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov thiab nrog rau Ntsuag Npab Ntug lawv tua pov tseg no. Tiam sis mas lub sij hawm caij nyoog los kuj lig lawm thiab, yog yuav raws qab xwb mas ntshe yuav muaj txoj kev phom sij, tsam ib pliag cov neeg ho tuag ntxiv thiab tsis tas li ntawd los tsam ib pliag ho raws tsis tau lawv ho mus deb lawm, ces ho yuav mus tau deb heev. Thaum no lawv thiaj li txiav txim siab tsis raws qab, lawv thiaj li muab cov cev ntawd luag coj los mus rau puag tom zej tom zos. Ces nyob rau hmo ntawd thaum Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov thiab nrog rau Ntsuag Npab Ntug lawv muab xub ke ntawm pab tub hluas ntawd tuaj mus ces kuj txawm tsaus ntuj nyob rau ib yam kev yam ncua. Lawv kuj txawm los mus rauv ib lub cub tawg nyob rau ntawm ntu kev ntawd ua nws ciaj lam lug. Ces Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov lawv txawm so ntawm lub qhov cub ntawd. Ces lawv kuj noj hmo tag ntawd ces Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd kuj txawm ua tau ib lub nyuam tsev pheeb suab ces nkawd kuj txawm pw rau ntawd. Ho thaum no ces Ntsuag Npab Ntug kuj txawm ib rau ntawm ib tsob ntoo luaj nkaus ib puag rau ntawd thiab nres rawv ntawm ntug cub ntawd. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd txawm pw nyob rau ntawd lawm, ho Ntsuag Npab Ntug txawm sawv ntseg ntsees nte nte taws rau ntawd, muab nraub qaum los mus ib rau ntawm tus ntoo ntawd, ces yuav ib thiab tsaug zog ntawm tus ntoo ntawd xwb, muab rab ntaj los puag rawv hauv xub ntiag. Ua ciav Ntsuag Npab Ntug txawm cia li xav zoj tias ua li cas puas tas no Ntsuag Npab Ntug txawm cia li tua neeg tau yam txawv kawg nkaus. Ua li cas Ntsuag Npab Ntug hnov tau tias Ntsuag Npab Ntug mas ib ce sib thiab tshaj lij muaj txuj ci heev li. Tuav rab ntaj ntawd thaum twg xwb ces ua rau tub ntsuag ces ya tsheej tis, ho kiv pes lees siab txij nkaus nthab txij nkaus tsu tsev fiav si xwb. Thiab thaum Ntsuag Npab Ntug yuav los mus tua ib tug hluas ntawd, ua ciav Ntsuag Npab Ntug hnov tau tias yim pliag rau tod xwb, cov neeg ntawd txawm siv duav tua nrhwb nrho lawm xwb, mas yog ib qho uas txawv kawg nkaus. Thaum no Ntsuag Npab Ntug xav xav li ntawd nws thiaj li mam muab kiag ob sab tes thau kiag, muab rab ntaj los ib kiag rau ntawm ib sab ntawd, ces muab ob sab tes ntawd plhws kiag coj los mus saib, ua ciav yog ob sab tes huv si xwb. Ua ciav Ntsuag Npab Ntug txawm hnov zoo nkaus li qhov muag txaij, txawm cia li pom kiag ob sab tes ntawd mas ntshav liab vog nrog zig xwb, ua rau Ntsuag Npab Ntug ceeb ib plhaws. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd thiaj li tsim dheev, nkawd thiaj li hais kiag tias, Me kwv, ua li cas rau koj, koj lam qw ib suab li ko, muaj teeb meem dab tsi? Ntsuag Npab Ntug thiaj li txawm rov qab saib kiag sab tes ntawd ua ciav yog tib sab tes du lug lug xwb tsis muaj dab tsi. Ces Ntsuag Npab Ntug thiaj txawm hais kiag rau Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd tias, Tsis muaj dab tsi, twb yog kuv xav ntau es kuv ceeb xwb tsis muaj dab tsi. Ces Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd txawm cia li rov qab pw li qub lawm. Ho Ntsuag Npab Ntug txawm cia li xav xav li ntawd tag ua ciav ho lam qhov muag txaij pom ob sab tes mas ntshav liab vwj vog nrog zig xwb. Thaum no Ntsuag xav xav li ntawd tag, tub ntsuag thiaj li txawm ib ntawm tsob ntoo ntawd, muab ob sab tes los mus tuav rab ntaj ntawd. Thaum no ua ciav Ntsuag Npab Ntug txawm cia li ua kiag ib tug npau suav, ua ciav Ntsuag Npab Ntug txawm cia li hnov qw zom zaws qw nrho nrooj npaum nkaus ib pab neeg mas coob tsis coob npau xi rau sab tod. Ho nyob rau ib sab tom no mas npau xi, sab tom no mas yog tib co kwv tij Hmoob hais lus zom zaws qw zom zaws, hnav ib leeg ib ce khaub ncaws Hmoob muab txoj siv liab los khi rau ntawm duav, hnav ib leeg ib ce khaub ncaws Hmoob tuav ib leeg rab ntaj, mas ua ib tog tom no mas qw coob tsis coob nyob rau tom no. Ho ua ib tog rau sab tod mas hnav tib co khaub ncaws Suav mas hais lus Suav qw zom zaws tod. Muaj peb tug thawj neeg Suav nyob rau tod khoo tag nrho cov tub rog Suav tod, mas pom peb tug tub rog mas nyob rau peb ceg kaum tod mas tib co ntug ntug loj loj siab ntshua, ib leeg nqa ib rab ntaj, hnav ib leeg ib ce khaub ncaws hlau daj rhwb rhuv. Ho thaum no ua li cas Ntsuag Npab Ntug txawm ntsia kiag Ntsuag Npab Ntug ua li cas hnav tib ce khaub ncaws hlau, ho ntsia kiag sab laug sab xis ntawd, ua li cas muaj ib tug nyob rau sab xis ntawd mas caij rawv ib tug nees, hnav ib ce khaub ncaws Hmoob thiab nrog rau ib co hlau sib xyaw pes daws, tuav rawv ib rab ntaj mas cov moj tuam mas dub ncwb nciab xwb. Thaum no Ntsuag Npab Ntug thiaj li saib kiag sab laug tod ua li cas txawm pom kiag tib tug neeg nyob rau tod plaub hau ntev ntev muab pav ua ib qaws rau nraum nraub qaum, ho tus moj tuam mas ntev tsis ntev. Thaum no Ntsuag Npab Ntug txawm ntsia kiag nws ib ce ua li cas nws ho txawm hnav ib ce khaub ncaws Hmoob, xyaw ib co hlau mas tsis paub hais caij ib tug txiv nees. Thaum no Ntsuag Npab Ntug thiaj li ntsia kiag pab yeeb ncuab tod mas yog tib pab tsheej tiag, cov tub rog mas coob tsis coob qw zom zaws, ho muaj kiag peb tug thawj neeg Suav tod. Tus nyob hauv nruab nrab ces txawm yog tus thawj uas khoo tag nrho pab neeg tod. Thaum no lawv tus thawj neeg tod thiaj li txawm qw ib suab tod tuaj hais tias, nej pab neeg tom ko heev diam, nej kav tsij xa ib tug los mus tawm tsam nrog kuv, los mus sib ntsuas zog seb leej twg yuav heev npaum li cas. Thaum no ces ua li cas Ntsuag Npab Ntug txawm hnov ib tug nyob rau ntawm Ntsuag Npab Ntug sab xis ntawd, zoo nkaus li yog ib tug thawj neeg uas twb tsis yog tus thawj neeg loj npaum Ntsuag Npab Ntug thiab. Thaum no Ntsuag Npab Ntug hnov tau tias ua cas nws ces txawm yog tus khoo tag nrho cov Hmoob thiab ob tug uas nyob rau sab laug sab xis ntawd tag nrho. Thaum no tus nyob rau sab xis ntawd thiaj li txawm hais kiag rau Ntsuag Npab Ntug, hais kiag rau Ntsuag Npab Ntug lub npe tias, Yawg hlob Tswb Tuam, koj cia li mus tawm tsam tus neeg tod los mus sib ntaus sib tua kom paub kiag xwb, tus neeg tod yeej tsis tshaj li npaum li cas. Thaum no ces Ntsuag Npab Ntug saib zoj ua li cas tus neeg nyob rau sab xis ntawd txawm hais kiag rau Ntsuag Npab Ntug lub npe hu ua Thawj Coj Tswb Tuam no. Thaum Ntsuag Npab Ntug thiaj txawm npau taws vog thiaj li txawm thau lub rab ntaj caij kiag tus txiv nees khiav ceev tsis ceev tom no. Lawv tus thawj neeg Suav tod thiaj li qw zom zaws, mas cov tub rog Suav thiab tus tub rog sab laug sab xis ntawd thiaj li qw zom zaws rau lawv tus thawj neeg Suav ntawd tias, Lim Vaj, koj kav tsij ua kom zoo zoo, ua kom tus nyuag Hmoob ntawd ntog kiag ntawm nees tam sim no. Thaum no lawv tus thawj neeg Suav ntawd thiaj li txawm tuav nkaus rab taus thau kiag nraum nraub qaum rau los qw ib suab teb nplawg tus txiv nees, ua rau tus txiv nees txawm cia li sawv tsees muab ob sab tes los mus co ho quaj tib lub suab mas nrov tsis nrov. Thaum tus txiv nees ob sab tes rov qab los mus txawb ntua rau av ua nws av mas ncho pa lug ntawd, tus txiv nees thiaj li teb cuab ceem dhia mas ceev tsis ceev tom no. Lawv tus thawj neeg Suav tod mas yog tib tug loj loj ntug ntug ntsej muag npag npag, ho plaub hau dub nciab ho cov hwj txwv mas dub nciab xwb, nqa rab taus mas tib rab taus mas loj tsis loj, nqa tav nqa tom no mas khiav ceev tsis ceev tom no. Thaum no ces tub Ntsuag Npab Ntug los yog Thawj Coj Tswb Tuam ntawd txawm caij tus txiv nees mas dhia ceev tsis ceev ua nws ncho pa lug ho muab rab ntaj ntawd thau mas taw ntshis rau lawv tus thawj neeg Suav ntawd. Thaum no ob tug neeg ntawd txawm khiav ceev tsis ceev los mus ncaj qha los mus teb txog ntua ntawd, lawv tus thawj neeg Suav thiaj li fiav loo rab taus los. Thaum no ces Thawj Tswb Tuam thiaj li muab rab ntaj ntawd fiav si los mus teb rab taus ntawd, ua rau nyias thim nyias xwb, ob tug txiv nees thiaj li dhau plaws rau sab tod thiab sab tom no. Thaum no mas cov tub rog Hmoob tod mas qw zom zaws txog yawg Tswb Tuam lub npe, ho nyob li ntawm tus Suav pab tub rog Suav tod los qw zom zaws, hu lawv tus thawj tub rog Lim Vaj ntawd. Thaum no ces Tswb Tuam thiaj li tig loo tus txiv nees tod ncaj qha los rau tom no, ho tus thawj neeg Suav los thiaj li tig loo tus txiv nees. Nkawd thiaj li rov qab dhia ib sab los mus sib ntaus mas muaj ceem tsis muaj ceem ua nws pa av mas ncho lug, ob tug txiv nees mas ib sij quaj ib zaj xwb. Thaum no lawv ob pab neeg ntawd li thiaj li qw zom zaws, nkawd sib ntaus tsis mus tsis los, ces ua rau yawg Tswb Tuam thiab nrog rau rab ntaj thiaj li teb fiav si, nws thiaj li rov qab los kiag rau tom cov tub rog Hmoob tom no. Ho tus thawj neeg Suav Lim Vaj ntawd thiaj li tig loo mus rau tom lawv pab tod. Thaum no ces Tswb Tuam thiaj li qw nthe nqho kom lawv sawv daws cia li mus tawm tsam tam sim no. Ces ob pab neeg no thiaj li qw zom zaws dub ib tog zuj zus tuaj los mus sib ntaus sib tua. Thaum no yawg Tswb Tuam nws nqa nws rab ntaj mas teb rab luaj nkaus peb nti ntau ho ntev tsis ntev, nqa fiav si tom no tuaj mus xwb mas cov tub rog Suav los mus thaiv pes tsawg leej ces yeej xa ua nws ceg dab ces tu nrhwb nrho, duav ces tu ob peb yav ib ntaj ob peb tug ib ntaj ib tug tom no tuaj mus xwb. Thaum no lawv tus thawj neeg Suav los ib yam nkaus thiab, dhia tod los mas cov tub rog Hmoob dhia tom no tuaj mus xwb mas fiav rab taus ntawd mas teb ua nws paj hlwb txaws zom zaws, ho xa tej tug mas duav tu nrhwb nrho ceg dab tu zom zaws. Thaum no ces nkawd ob leeg thiaj li mus sib tawm tsam, ho nkawd ob tug tub txib sab laug thiab sab xis lawv los kuj mus sib tawm tsam mas yam muaj ceem kawg nkaus li. Thaum no ces lawv thiaj li sib ntaus sib tua ib me chim zoj. Yawg Tswb Tuam ib tug thawj tub txib sab laug hu ua yawg Lauj Kiab Toom no txawm raug lawv ib tug thawj neeg Suav uas yawg Lim Feej ntawd muab tua tuag lawm. Thaum no ces lawv ib tug thawj neeg Suav Lim Feej thiab nrog rau Wam Fuj nkawd ob leeg thiaj los mus tawm tsam nrog Tswb Tuam ib tug thawj tub rog sab laug hu ua yawg Faiv Ntaj no. Thaum no nkawd ob leeg los mus tawm tsam nrog yawg Faiv Ntaj, yawg Faiv Ntaj ib leeg xwb ces thiaj li kov tsis yeej ob tug ntawd. Thaum no ces yawg Tswb Tuam saib zoj ua ces yawg Tswb Tuam ob tug thawj tub rog sab laug sab xis raug lawv tus thawj neeg Suav Lim Vaj ob tug sab laug sab xis uas yog Wam Fuj thiab Lim Feej nkawd muab ntaus tuag lawm. Thaum no ces thawj tub rog Suav Vwm Fuj thiab Lim Feej nkawd thiaj li tig loo lawv peb leeg los mus tawm tsam nrog Tswb Tuam. Thaum no Tswb Tuam tau chim siab thiab mob siab heev uas muab nws ob tug tub txib sab laug sab xis ntawd tua tuag lawm. Thaum no ces yawg Tswb Tuam thiaj li qw ib zaj nrov tsis nrov xa teb ntag tod tuaj dhia kiag ntawm nws tus txiv nees, dhia txij nkaus tsuv tsev rov quav nris los mus xa teb ntag rau lawv tus thawj neeg Suav uas yog Lim Vej ntawd ua nws caj dab tu nrho. Thaum no ces lawv thawj neeg ntawd ob tug tub txib sab laug sab xis thiaj chim siab heev, nkawd ob leeg thiaj los mus tawm tsam nrog Tswb Tuam. Ces lawv thiaj li sib ntaus sib tua, ces thaum no ob leeg los mus koom yawg Tswb Tuam ib leeg xwb, ces ua rau yawg Tswb Tuam sab sab. Ces thaum no yawg Tswb Tuam thiaj li muab kiag lawv ib tug thawj tub rog Suav uas yog Lim Feej tua tuag lawm. Thaum no thiaj li ua rau yawg Tswb Tuam sab dhau lawm. Yawg Tswb Tuam thiaj li kov tsis yeej lawv ib tug thawj neeg Suav uas yog Vwm Fuj, thiaj li dhia ceev tsis ceev tod los xa teb ntag rau Tswb Tuam. Thaum no Tswb Tuam thiaj li rov quav nris tom no xa los mus teb rau ntawm lawv tus thawj tub rog Suav uas yog Vwm Fuj ntawd, ua nws thaw thawv rau tod. Thaum no ces nkawd txawm los mus sib ntaus sib tua rau ntawd ces ob leeg los kuj sab sab txaus lawm. Ces yawg Tswb Tuam thiaj li rho nws rab ntaj ntawd fiav sis tom no tuaj mus xa teb Vwm Fuj rab ntaj, ua rau nws cia li thaw thawv ntog kiag rau tod ncho pa lug tod. Thaum no Vwm Fuj thiaj li tsuab kiag tau ib tauv av, nws thiaj li sawv tsees tom no ua zoo nkaus li rho rab ntaj tsuav tod los xwb, tiam sis rho tauv av ntawd xa teb nphoo los mus rau ntawm Tswb Tuam ob lub qhov muag. Thaum no Tswb Tuam thiaj hnov zoo nkaus li pa av los mus nkag rau Tswb Tuam ob lub qhov muag tag. Thaum no Tswb Tuam thiaj nyob ntseg ntsees rau tod ces raug lawv tus thawj neeg Suav Vwm Fuj thiaj li xa teb tsaug taws, ua nws yawg Tswb Tuam ntxeev hlo rau sab tod. Thaum no Tswb Tuam sawv tsees los thiaj li mos mos qhov muag, ob lub qhov muag ces yeej rua tsis tau li lawm vim rau qhov tias nkag xuab zeb ntau dhau rau hauv. Thaum no Tswb Tuam cov tub txib uas yog cov tub rog Hmoob mas coob tsis coob kuj tuag coob kawg nkaus. Thaum no ces yawg Tswb Tuam saib zoj yawg Tswb Tuam raug cov pa av ntawd nkag qhov muag lawm tsis pom qab ua li cas. Yawg Tswb Tuam thiaj li qw kiag lub suab nrov hais tias, peb cia li thim rog tam sim no. Ces thiaj li ua rau cov tub rog Hmoob khiav zom zaws. Thaum no thiaj li muaj ib tug tub rog Hmoob ncaj qha los mus tuav kiag yawg Tswb Tuam thiaj li hais kom yawg Tswb Tuam khiav. Thaum no Tswb Tuam thiaj li hais kiag rau tus tub rog Hmoob ntawd tias, koj cia li los mus tiv thaiv peb cov tub rog Hmoob kom zoo li zoo tau xwb, hais txog lawv tus thawj neeg Suav ntawm no cia kuv mam nrog tawm tsam. Thaum no ces lawv tus thawj neeg ntawd thiaj li coj kiag cov tub rog Hmoob khiav zom zaws mus lawm. Thaum no ces yawg Tswb Tuam thiaj los mus tawm tsam nrog lawv tus thawj neeg Suav Vwm Fuj ntawd, ces nkawd thiaj li sib ntaus sib tua. Ces thaum no yawg Tswb Tuam nws qi rawv ob lub qhov muag xwb tsis pom qab ua li cas. Ces nkawd los mus sib ntaus sib tua ces thaum no Vwm Fuj thiaj li muab yawg Tswb Tuam xa teb ntag hauv siab ua nws yawg Tswb Tuam ntxeev hlo rau tod. Ua rau yawg tub rog Suav ntawd uas yog Vwm Fuj thiaj li kiv loo rab ntaj khiav siab tsis siab saud los, rho rab ntaj los mus teb ntawm yawg Tswb Tuam lub hauv siab ua nws tshab plaws rau av. Yawg Tswb Tuam thiaj li tuav nkaus rab ntaj ntawd, muab rab ntaj ntawd teb thau kiag nws fiav nws rab ntaj los mus teb lawv tus thawj neeg uas yog Vwm Fuj ntawd ua nws ntxeev hlo rau sab tod thiab. Thaum no mas nyob rau saum neej saum no ces Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd txawm hnov ua li cas ntsuag npab ntug mas txawm cia li ntsuab u a u w nyob rau ntawd ho ua tib lub me suab mas u a u w npaum nkaus li sib ntaus sib tua muaj ceem heev. Ces Vaj Tuam Thawj thiaj txawm hais kiag rau Xeeb Pov tias tsis tau lawm, tam sim no ntsuag npab ntug tab tom ua npau suav sib ntaus sib tua nyob rau sab npau suav, wb cia li muab ntsuag npab ntug tsa tam sim no. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiaj li dhia kiag ib sab los mus ua kiag khawv koob los mus teb rau ntsuag npab ntug lub hauv pliaj. Thaum no ntsuag npab ntug thiaj li tsim dheev. Tiam sis ua ntej thaum ntsuag npab ntug yuav tsim ntawd, ces ntsuag npab ntug twb xa teb lawv tus thawj tub rog Suav uas yog Vwm Fuj ntawd ua nws ntxeev hlo rau sab tod, zoo nkaus li raug kiag lawv tus thawj tub rog Suav ntawd lawm thiab. Thaum no ces ua rau Tswb Tuam ces hnov tau hais tias nws lub hauv siab ces hnov zoo nkaus li txhaws pes rhe hauv xwb vim rau qhov tias raug lawv tus thawj tub rog Suav ntawd rho rab ntaj los nkaug hauv siab teb ua nws tshab plaws rau hauv lawm. Thaum no ces ua ciav txawm hnov kiag lawv tus thawj tub rog Suav ntawd sawv tsees, thiaj li dhia kiag ib sab tod los mus rho rab ntaj teb rau ntawm yawg Tswb Tuam lub caj dab, ua rau yawg Tswb Tuam thiaj li tsim dheev. Thaum ntsuag npab ntug thiaj li tsim dheev nraum no, ua rau ntsuag npab ntug thiaj li cev loo sab tes los xuas tsuag tsuag caj dab xuas tsuag tsuag hauv siab. Thaum no ntsuag npab ntug thiaj li mam piav rau Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd tias, Ua li cas hmo ntawd nws yuav npau suav phem ua luaj li. Nws npau suav hais tias nws tab tom los mus tawm tsam nrog ib haiv neeg Suav, mas muaj ceem kawg nkaus li. Thaum no Ntsuag Npab Ntug thiaj li txawm muab kiag rab ntaj ntawd coj los saib tsuag tsuag tag nrho. Ua li cas rab ntaj ntawd txawm yog rab ntaj nyob rau hauv tus npau suav kiag tsis txawv li. Ces Ntsuag Npab Ntug kuj txawm piav piav li no rau Vaj Tuam Thawj nkawd, ces Vaj Tuam Thawj kuj txawm hais rau Ntsuag Npab Ntug hais tias, Tsis ua li cas me kwv, npau suav ces yog npau suav xwb, koj txhob muab xav ntau, tsis muaj dab tsi, es kav tsij los pw twj ywm xwb. Thaum no Ntsuag Npab Ntug kuj txawm tsis xav li cas, nws kuj txawm xav zoj tias ces nws ho lam npau suav phem npaum ntawd. Thaum no ces nws kuj txawm cia li los mus pw rau ntawm ntug cub ntawd. Ces nyob rau tib hmo no nyob rau puag tom zos Hav Qhuav tod ces thaum no Yawg Vam Kaub thiaj li txawm hais rau thawj tswv zej tswv zos hais tias, Tam sim no nej tsis muaj rab peev xwm los caum cov neeg phem ntawd, ces cia kuv mam los mus caum cov neeg phem ntawd, muab cov neeg phem ntawd tua pauj cov neeg phem ntawd los mus tua cov hluas hauv nej zej nej zos no. Thaum no thawj tswv zos thiaj li txawm hais kiag rau Yawg Vam Kaub hais tias, Koj twb muaj peev xwm txaus lawm los qhov koj yuav mus tawm tsam nrog lawv? Thaum no Yawg Vam Kaub thiaj li txawm hais kiag rau thawj tswv zos hais tias, Kuv los kuj yog ib tug neeg tau kawm txuj kawm ci, tej nyuag khawv koob nyuj ciab nyuj ncau qe zeb npas fas nrig lawj xeeb tej ntawd los kuv kuj txawj me ntsis me ntsis thiab, thov nej tso siab rau kuv. Ces thawj tswv zos thiaj li txawm hais kiag rau cov txwj laus neeg lawv sawv daws, lawv thiaj li sau ib leeg ib qho nyiaj rau Yawg Vam Kaub, hais kom Yawg Vam Kaub cia li raws qab tua kom tau Ntsuag Npab Ntug thiab Vaj Tuam Thawj lawv xwb. Yog li no nyob rau hmo ntawd ces Yawg Vam Kaub twb vam thiab cia siab hais tias yuav raws kom tau Vaj Tuam Thawj thiab Ntsuag Npab Ntug lawv qab, muab lawv tua pov tseg, txeeb kom tau rab ntaj cawm seej ntawd. Ntu no ces kuv muab tham los cheem cia li no xwb, es peb mam ho soj qab mloog zaj txuas ntxiv tom ntej no. Ua tsaug ntau.